Hallöchen und habe die Ehre wieder zu The Forest. Da, wo jetzt die Tür wieder aus dem Ofen außerbackt is. Anscheinend. Ich hätt jetzt mal gesagt, dass ma da hinten mal die Dinger weghauen. Da mal die Axt her. Und ich hoff, dass das jetzt halt mal schneller geht. Weil bis jetzt dauert das ja a bissel ganz schön krass, dass ich irgendwie was auffülln kann. Darum wird die Folge jetzt bloß 15 bis 18 Minuten lang, dass es nicht allzu groß wird. Ich weiß nicht, warum. Wahrscheinlich liegt's an meinem Prozessor, weil der das einfach nicht abkann. Aber ich hoff, dass es alles besser wird. Ruck. Fuck. Logik. Bam. Ja, seit, ich weiß nicht, ob das heit noch fertig wird, die Folge vom Mittwoch oder nicht. Heit is Donnerstag. Kann auch sein, dass die erst. Warum haut sie mir denn da immer in die? Kann auch sein, dass sie erst am Freitag kommt, dann hab ich erst Montag, wenn überhaupt. War die Montag schon um? Ich glaub gar nicht. Ich muss mal schauen. Weil durch das, dass die andere mit einem anderen Kodierer gemacht is, hat's nicht so viel. Darum hab ich's ja geschafft, das aufzuladen. Aber ich hab halt die zwei letzten Folgen jetzt halt, hab ich anders, hallo, hab ich anders aufnehmen müssen, weil's eben so Ding hat, so gesponnen hat. Das mag ich jetzt nicht unbedingt wieder haben. Aber was soll ich schon machen? Is ja bei alle anderen Folgen leider auch so gewesen. Aus irgendeinem Grund. Ich weiß nicht, ob's an der Internetleitung gelegen hat. Also das mit dem Spinnen von der Aufnahme, das weiß ich, dass bei Hallo. Ich tu nicht weiter auf als wie zuvor. Ah, hey. Da muss ich das nur nicht haben. Nur zwei oder was? Ach, das gibt's ja nicht, dass der nicht kaputt geht, hey. Kann ich nicht irgendwie? Ah, da brauch ich aber, glaub, halt. So kann ich's machen, gell? Jawohl. So müsste das schon hian. Hoff ich jetzt mal. Wenn's jetzt immer noch nicht hiat, dann weiß ich's auch nicht. Jetzt mag ich nimmer. Ja, jetzt mal schauen, dass wir schlafen, weil ich bin ungern in der Nacht da draußen. Schlafen können wir eh schon. Aber wenn wir demnächst mal eine Nacht durchmachen müssen, dass wir einen gescheiten Schlafrhythmus reinkriegen. So, warum willst jetzt du nicht? Also ich hoff, dass es jetzt mal wird langsam. Ich weiß ja nicht, ob das jetzt scheiße wär so, weil ich jetzt ein bissel was am Mikro runter. Ich hab keine Ahnung. Des spinnt schon gscheit irgendwie. Dann widder die Kleine hier. Kumm schon. Geh endlich kaputt. Warum geht's denn jetzt nimmer kaputt? Bin ich jetzt blöd oder so? Is doch vorher aa kaputt gange. Hallo. Des gibt's doch net. Dass die net kaputt gingen. Warum gingen die jetzt nimmer kaputt? Warum hab ich eigentlich Plain Echsen irgendwie immer dann do, wo ich sehen möcht? Okay. Do kurz e bissel unter. Ja, do widder außer. Ja, dann los jetzt. Mag ich nochmal so widder so oft draufgehaut. Zeichne ich lieber do mei Decken ei. Aber so. Is mir ehrlich gesagt lieber. Do braucht man neun Logs. So, und dann nehmen wir den do mal noch weg. Möcht nämlich do was anzeichnen. Was? Was is denn do grad angezeigt? Nee. Ha. Des wollt ich aber gar net. Schauen wir mal, dass wir do relativ schön hiekommen. Okay. Müssen wir auf alle Fälle weiter uff. Müssen wir nur weiter uff. Ja, so is besser. Ja, dann wird die Tür nochmal aufgehen, glaub ich. So is gut, ja. Huch. Bissel schräg worn, he? Oh. Dun mer nochmal. Ja, ich weiß schon, ich bin da sehr penibel. Das is, glaub ich. Ja, Scheiß. Ja, jetzt kostet mir sogar noch weniger. Wird schon passen. Jetzt is nämlich der Baum da noch gewachsen. Also ich muss die Teile auf alle Fälle wegmachen. Aber, oh, wir brauchen was zum Essen. Und zum Trinken. Die Folge is eh gleich wieder vorbei. So wie ich das schon wieder seh. Bis jetzt haben wir da noch was drinnen im Essen. Wir brauchen mal irgendwie so einen Topf oder so. Ja, ich weiß doch. Ja, guck. Kann man gleich unsere Stats anschauen. Sick, find, what? Wie bin ich denn jetzt sick geworden? Jetzt braucht man Aloe zum Heilen. Oh, get some rest. Ah, okay. Vielleicht darum. Jetzt schauen wir uns mal ein bissel auf unser Bankerl hin. Das muss reichen. Pech gehabt. Ich vergess das immer so is. Bam. Bam. Kann man das am Schmeiern? Ja, ein bissel warten. So, ich hoff, dass die Folge nicht allzu groß wird. Aber wenn, dann kann ich auch nix machen. Dann ist es halt so. Oner geht, glaab ich, noch eini, oder? Mir da nimmer einigehn, glaab ich. Na. So. Ja, e bissel laufen. Des is awwer gleich viel gemütlicher. Geht ko Wind. Oh, Entschuldigung, Mann. So e Typ do. Puh, do hab ich jetzt echt schun Angst gekriegt. Also manchmal frag ich mich echt, wie des eigentlich do festgemacht is an dem, so die Dinger, die Sticks do aneinander. Weil irgendwie liegt des eigentlich alles bloß so aneinander dort. Hat do noch irgendwo, ey? Do is noch einer. Huch, jetzt is do wirklich einer, was? Was tut denn do so Viech? Genau, du nimmst den einzigsten Baum, der wo do is. Genau. Zwo. Wie schaust du aus? Was is das? Ja, ja. Kannst du nochmal versuchen. Sehn mer dann schun. Es war jetzt schun wieder klar, dass des jetzt vollgestreckt wieder. Jetzt, wo ich einmal e kurze Folge mache wollt. Ja, versuch's halt. Wieder und wieder. Kannst ja versuche. Verstehst des net, ha, Computer? Der lauft davor. Tatsach, der lauft wirklich davor. Ich glaab, mir müssen uns irgendwie e Wall bauen oder so. dass die do nochmal einerkiemen. Das is interessant. Ja, jetzt müsst mer halt e bissel schneller sei beim Sachen bauen, gell? Ich glaab, ich sollt jetzt lieber erst mal das lassen und do vielleicht e Mauer ziehen. Oder do vorn. Ja gut, ich werd jetzt do mal e Mauer, also anzeichnen auf alle Fälle. Damit ihr's net do hat. Also, ich hoff, dass die Folge bis morgen rauskommt. Also, heit jetzt in dem Fall, wenn's ihr seht heit, beziehungsweise dann halt Freitag, wenn ich's, morgen jetzt morgen. Also, ciao, vielleicht sehen wir uns ja noch im Stream, den wo ich jetzt gleich mach. Also, bis dann. Tschüss.